his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please show. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi pa 25 Septemba chaka cha 2022. Ndi la Mulungu la 26 pa chaka. Mulungu watha timaona fanizo la mwana olowerera amene anabwerera kwa bambo wake. Ndipo tinamaliza ndi kuona mchimwene wamkulu akukana kumulandira. Maoneka wabwino koma anali ndi mangawa mu mtima mwake. Mmene takukhalira moyowu polabadira za anzathu, polabadira za anthu ena amene akusowa thandizo lathu, powalandira titha kutero. Zitithandiza kuti fanizo la Sabata ino tikhale mbali ya Lazaro kapena mbali ya wachuma uja. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Amosi, mutu wa 6 ndime ya 1 kudzawerenganso ndime ya 4 kulekeza 7. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Henry George Kasambala kuchokera ku St. Michael's Girime Community Hospital mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu achiwiri akuchokera mkalata yoyamba ya Paulo yolembera Timoteo, mutu wa 6 ndime ya 11 kulekeza 16. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Felistas Lumero kuchokera ku St. Michael's Girime Community Hospital mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka oyera, mutu wa 16 ndime ya 19 kulekeza 31. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Francis Damaseke, National Coordinator for Catholic Social Research and Communications ku ECM. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Amosi. Amosi mutu 6 ndime ya 1a kupitilira ndime ya 4 mpaka ndime ya 7. Tsoka kwa inu amene mumakhala mosatekeseka ku Ziyoni, ndiponso kwa inu amene mumakhala mosavutika ku Samariya. Tsoka kwa inu anthu otchuka pakati pa Israeli, inu amene anthu onse amafika kwa inu. Tsoka kwa inu amene mumagona pa mabedi, owakongoletsa ndi miyanga ya njovu, inu amene mumangoti lamzi pa mipando yanu. Nkumachita phwando la nyama ya ana nkhosa osakhwima ndi ana ng'ombe onenepa. Ntchito nkumangoyimba azeze ngati Davide, ndi kumangopeka nyimbo zoyimbira pa zing'wenyeng'wenye. Tsoka kwa inu amene mumamwera vinyo mzipanda zodzaza, inu amene mumadzola mafuta abwino kwambiri, koma simumva chisoni ndi kuonongeka kwa dziko la Yosefe. N'chifukwa chake mudzatsogola ndinu kupita ku ukapolo, ndipo maphwando ndi zikondwerero zidzakutherani. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a nkalata yoyamba ya Paulo yolembera Timoteo.
Timoteyo 6 ndima 11 kulekera 16. Koma iwe munthu wa Mulungu, uzipewe zonsezi. Uzikhala ndi mtima ofunafuna chilungamo, olemekeza Mulungu, okhulupirika, wachikondi, olimbika ndi ofatsa. Uzimenya nkhondo yabwino ya kusunga chikhulupiriro mpaka ukalandire moyo wosatha. Paja Mulungu adakuyitanira zimenezi, ndipo udavomera bwino chikhulupiriro chako pamaso pa mboni zambiri. Ndikukulamula pamaso pa Mulungu amene amapatsa moyo zinthu zonse, ndiponso pamaso pa Khristu Yesu amene amapereka umboni pamaso pa Ponsiyo Pilato. Adanena zoona zenizeni. Ndikukulamula kuti mopanda cholakwa kapena chokayikitsa utsate bwino zonse zimene udalamulidwa, mpaka Ambuye athu Yesu Khristu adzabwerenso. Pa nthawi yake Mulungu adzamuonetsa kwa ife. Mulunguyo ngodala, ndipo Iye ndiye yekha ndiye olamula, ndiye mfumu ya mafumu onse, ndiponso mbuye wa ambuye onse. Ndiye yekha osafa, ndipo amakhala mkuwala kosayandikika. Chikhalire palibe munthu amene adamuona, palibenso amene angathe kumuona. Kwa Iye kukhale ulemu ndi mphamvu mpaka muyaya. Amen. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chifukwa chakutalika kwa uthengawu tingofotokozera kuti nkhani ili mu uthenga wa tsiku la lero ndi nkhani ya wachuma ndi Lazaro amene anali kudya pa tebulo pake. Lazaro anali pafupi koma samamulabadira, samamugayira. Lazaro khala osauka amachita kulakalaka nkumatoleza nyenyeswa za pa tebulo la munthu ja wachuma. Zinangotero kuti onse anamwalira. Wachuma anamuyika m'manda, Lazaro anatengedwa ndi angelo kupita kumwamba. Mapeto azonse tikuona Lazaro ali m'manja mwa Ambuye. Wachuma uja akulira akulakalaka. Lazaro atadzapisako nsonga ya chala ndi kukayika pa lilime pake chifukwa chakuvutika, chifukwa chakutentha, chifukwa cha moto. Pali zambiri zimene akufuna tiphunzire la Mulungu la 26 pa chaka, ndipo ndimatero kuti tiye tidzipezere ufumu wakumwamba pamene tayimapo. Choyambirira fanizo limene tikuyang'ana Mulungu uno afuna ationetse the realities of life, kuti moyo uno tifune tisafune, tiphunzire tisaphunzire, tichuke tisatchuke. Phunziro lathu loyamba loti tonse tidzamwalira. Kaya ndi lero, kaya ndi mawa, kaya tikhala zaka 100, kaya zaka 120, koma pa mapeto azonse tidzamwalira. Lazaro anamwalira, wachuma anamwalira. Choncho chifukwa choti tikuzindikira kuti tidzasiya dziko lapansi, tidzasiya zonse zimene tili nazo, tiyeni tiphunzire khalidwe wakupatsa, khalidwe oganizira iwo amene alibe. N'chifukwa yake Amosi m'mawu oyamba akutionetsa kuti muli ndi tsoka amene mmangogona pa mipando kumamwerera kumakondwerera osalabadirako za mphawi. Pakati pathu alipo Lazaro ambirimbiri, ena ndi antchito athu, ena ndi abale athu, ena ndi ana athu, ena ndi makolo athu. Onsewa zimene tili nazo is meant kuti tizigawana wina ndi nzake, kwina kuti kudzikonzera malo kumwamba. Chachiwiri chimene tikuona ndichonena kuti munthu wachuma uja anamanga mipanda iwiri. Mpanda oneka ndi maso, amakhala ku mpanda ofewa, mpanda wachipupa weniweni, amapangira zonse mu mpanda umenewo. Umene uli mpanda osadetsa nkhawa, chifukwa ndi mpanda umene nthawi zina timayika out of privacy. Koma pali mpanda wina umene anamanga opsa kwambiri, mpanda wa mu mtima mwake. Tikuona kuti amakhala
pompo pamene panali Lazaro nkumadya pompo, koma samatha kuona zoti Lazaro akupempha, samatha kuona zoti Lazaro akuvutika, samatha kuona kulira kwa Lazaro. Anamanga mpanda wauzimu. Izi ndi zimene zikundiopsa kwambiri, chifukwa ine ndili mmenemo, nkuthekanso inu muli mmenemo, nkuthekanso ambiri tili mmenemo, tamanga mipanda ya uzimu. These two people, they were living closer to each other physically, yet spiritually, morally, and emotionally, they were worlds apart. Nkuthekanso pakati pathu timakhala anthu tafupikirana, tayandikirana, koma tili patali ndi wina ndi nzake. Nkutheka wina nkumadwala nyumba imodzi osasamalidwa, nkutheka wina ndikumasowa mtendere nyumba imodzi osasamalidwa. Ndinanenanso nthawi ina anthu timakondwera kumamva kukoma kumayankhulana pa foni ndi munthu oti ali ku United States of America, ali ku China, kulephera kuyankhulana anthu amene ali nyumba imodzi. Tamanga mipanda ya uzimu. The moment tasiya kumva kulira kwa anthu ena, kudandaula kwa anthu ena, the moment chikumbumtima chathu chachita udzimbiri, sitikuona kulakwitsa kwathu, tidziwe kuti tamanga mipanda ya uzimu, which is very dangerous. Lero pamene tikukambirana kuti tidzipezere ufumu wakumwamba pamene tayimapo, tiyang'ane kuti ndamanga mipanda yotani ndi moyo wanga, ndi chuma changa, ndi ndalama zanga, ndi mphatso zonse zimene ndidalandira kwa chauta. Phunziro lathu lachitatu likupezeka tsopano kumapeto kwa nkhaniyo. Ataona munthu wachuma uja kuti wanenerera, wapempha kuti chonde tamulamulani Lazaro adzapise chala pa lilime panga ndi kukhawula kukuteni. Ataona kuti zimene zonse zitheka, finally akunena kuti chabwino ndikupempheni inu Atate Abrahamu, bwanji mulamule anjelo, mutumize anthu akawadziwitse abale anga kuti nawonso angadzafike kumalo ngati ano. Atumize anthu akawauze abale anga. Ndipo muyankha kunena kuti iyayi amene woto amvere aneneri, amvere alaliki amene ali nawo pakati pawo. Ngakhale wina atachita kuuka kwa akufa, ngati sakuamvera amene ali nawo, amenewo sangatembenuke mtima. Tate tidzifunsa abale, tamvera maulaliki angati, tamvera nyimbo zingati Bambo Magande anatifotokozera bwino. Tikudikira wina adzachite kuuka kwa akufa nkudzatifotokozera zimene zikusowa kuti tisinthe. Lero afuna atichenjeze kupewa imene amanena kuti selective attendance to spiritual issues, to spiritual matters. Ambiri ndithu timasankha zoyenera kumva, timasankha pamalo poyenera kupezeka. Pa zauzimu Ambuye Yesu amanena, mwamvere iwo zimene akukuphunzitsani, chifukwa akuphunzitsa kuchokera pa mpando wa Moses, koma musachite monga mmene iwo amachitira. Koma ambiri lero timasankha zikuchitika mu mpingo wathu, parishi mwina misa zitatu, kungomva kuti misa ayimbire nda kwaya yakuti yakuti yakuti, ena timanena kwa imeneyo sitipitapo samabebetsa. Maparishi ena ansembe aliko awiri atatu amanena misa yakuti atsogolere ndi Father A, B, C, D. Timasankha osangoti kamodzi, ine sembe yauje simandisangalatsa sindidzalowanso. Koma kwa amene timapitawo, amene timatamatisangalatsao akalalika, timasintha. Tikudikira wina adzauke kwa akufa nkutiuza zofoka zathu. Munthu uyu Ambuye Yesu pomutchalenja kudzera mfanizo ili, akutiuza ife eni, akukuzani inuyo, akundiuza ine. Timatanganidwa bwanji pamene ena akuchita za uzimu? Kodi ndimasankha pamaoyenera kupezeka, pa zimene ndikuyenera nditengeko gawo? Aya abale, fanizo ili lititsetsemutse, fanizo ili lititsutse, fanizo ili litithandize kuyambanso mwatsopano. Phunziro lathu lachinayi ndi tisiye kunyada pamene tili kufa. Mwandimva bwino, munthu uyu ali pakati pa chiwonongeko, titha kutero kuti akufa imfa tsopano ya uzimu. Koma mkatikati malo mopempha kuti chabwino ndidalakwitsa ndichitireni chifundo, akunkirankira kuonetsa khalidwe lonyada. Bwanji mutume Lazaro abwere, akumutengabe Lazaro ngati mtumiki wake, ngati kapolo wake, ngati wantchito wake. Iyeyo malo mopempha chifundo chake afuna apitirizebe kulamula. Koma chopsa nchonena kuti ngakhale pamene akupempha kuti wina akalalikire abale yake, akunena kuti bwanji wina akalalikire abale anga okha. Sakufuna wina aliyense alandirenso uthenga wabwino ayi.
akupitiriza kunyada pamene ali kufa. Tili kwambiri tili ndi moyo ngati wa Abimeleki oti pamene anali kufa chifukwa analasidwa mkondo ndi mzimayi sakufuna aoneke kuti wamupha ndi mzimayi, akulamula wantchito wake kuti ndimalize ndibaye ndi mkondo pasadzalembedwe kuti ndaphedwa ndi mzimayi. Oweruza 9:54. Inu ndi ine tisakhale ngati wachumayi onyada. Mulungu amatipatsa mpata ndi nthawi yoti tibwerere, koma enatu timakana kudzudzulidwa, tikumfa imfa zambiri ku uzimu, timakana kusintha pamene talakwitsa. Wachumayo sakupita ku moto, sakupita ku chiwonongeko chifukwa choti anali wachuma ayi. Akupita ku chiwonongeko chifukwa chonena kuti analephera kugwiritsa bwino ntchito zimene analandira, zimene anali nazo. Lazaro akukhala ndi Atate, akukhala ndi Abrahamu, osati chifukwa choti anali osauka ayi, koma chifukwa choti nkusauka kwake amadalira Mulungu monga mwa dzina lake. Dzina loti Lazaro kutanthauza kuti chithandizo changa chimachokera kwa chauta. Moyo wake wonse akamaukhala ngakhale chakudya amadzawa kuti Atate amene amasamala mbalame andipatsa nyenyeswa ndidya, amayamika Mulungu. Nkutheka kukhala wachuma koma oyanjana ndi Mulungu. Nkuthekanso tili ndi chuma chosiyanasiyana tikulephera kuyanjana ndi Mulungu. Nkutheka kukhala osauka ngati Lazaro nkumayanjana ndi Mulungu. Nkutheka kukhala osauka osayanjana ndi Mulungu, odzimva, oyerekedwa. Ndeti tani, I would propose unto us 3 things. Ndimaganiza kuti mwina titapanga zinthu zitatu izi pamene tikulingalira za fanizo ili lero la Mulungu la 26 pachaka. Choyambirira, tisagwiritsitse zimene tidalandira. Don't hold to what you really don't need. Pali zina zimene tili nazo koma sikuti tikuchita kuzisowetsetsa. Don't cling to things you don't really need. Ambiri tili ndi zovala, sikuti tikuzisowa, sikuti tilazigawa kwa amene akuzisowa kuti moyo wathu ungasinthe ayi. Tili ndi mablanketi ena mwina atha zaka 5 asakugwira ntchito, timango kumva kukoma kuti tikuwawerenga. Sapato kumva kukoma, tili ndi mapeya mwina 30, 70 zotheka pakati pathupa. Ena akumva uthengawo ndi zotheka. Ena tili ndi masuti miyanda, timangosangalatsidwa kumawerenga. Tikaona wina wagula ya green kuonjezeranso ya green 4. Ena mwina tili ndi magalimoto 8, 9, 10. Do we need them? Kaya lero afuna ationetse choyambirira zimene tikuona kuti moyo utha kukhala abe chimodzimodzi popanda izo, tipatse ena amene akuzisowa. Chachiwiri, tiphunzire kugawa zimene tili nazo. Learn to share what you can spare. Zimene titha kusunga tiphunzire kugawa. Tili pakati pakuvutika ndi nkhani ya mafuta. Ena mwina nkutheka magalimoto awo onse muli mafuta, atengaso zigubu 12 nyumba mwawo. Learn to share what you can spare. Life is good when we learn to share. Potsirizira, use your wealth, use your gifts to honor God. Tigwiritse ntchito zimene tidalandira kuti tizilemekeza nazo Mulungu. Ngodala iye amene azindikira kuti zinthu zonse zimene ali nazo adachita kuzilandira. Wapindulanji munthu atagonjetsa dziko lonse nkutayikitsa mzimu wake. Tapempha Ambuye tsiku la lero kuti pamene tayimapo chuma chimene tidalandiracho tichigwiritse ntchito moyenerera, tichigwiritse ntchito poyanjana ndi Mulungu, tichigwiritse ntchito polemekeza Mulungu. Watiuza Paulo pomulangiza Timoteyo m'mawu athu achiwiri kuti iwe munthu wa Mulungu, akunena tu inu ndi ine, iwe munthu wa Mulungu uzisakasaka chilungamo, uzifunafuna kulemekeza chauta, uzikonda ukhala ngati kupikisana pochita zabwino. Lero tikhala odala ngati mawu awa titawamva, tichitepo china chake, tigawe zimene tili nazo. Pemphero lathu tsopano ndi pa nthawi zosatha. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.